Bonjour. Le 14 janvier de chaque année, nous célébrons l'anniversaire de la mort de la vedette internationale de la chanson, Pamelo Mungka. À cette occasion, je vais lire l'oraison funèbre du gouvernement congolais à Pamelo, prononcée le 20 janvier 1996 lors de ses obsèques à l'école de peinture de Poto-Poto, prononcée par le ministre de la Culture et des Arts de l'époque, Feu Gabriel Machona. Après cette lecture, vous allez suivre Christian Kolb, qui est le lecteur de l'émission L'heure de la lecture, qui va vous lire le poème sur Pamelo, écrit par Jean de Monarga. Mesdames et messieurs, à la veille d'un grand événement panafricain qui va se dérouler dans notre pays au mois d'août prochain, j'ai nommé le Festival panafricain de musique, en abrégé FESPAM. Notre pays et l'Afrique viennent cruellement de perdre une de ces grandes figures de la chanson, Pamelo Mungka. L'homme s'éteint, alors qu'irréfutablement il avait encore bien des choses à nous conter, bien des passions à mettre en partage. Grande vedette, idole, star de la musique congolaise, africaine, des Caraïbes et des Antilles, Pamelo Mungka a tout chanté. Qu'on en juge dans une fresque pleine et garnie, faite de titres divers qui reviennent à l'esprit et qui, sans contexte, relèvent la très grande inspiration du chanteur. Veut-il chanter les amours? Il en est qui le touchent directement et qu'il exprime profondément et en toute liberté, en laissant libre cours à ce qu'il vit et en disant comment il vit. Le navire qui vogue à l'horizon et qui emporte son amour de jeunesse traduit le déchirement d'une séparation rapide et non acceptée. L'irruption des parents et de la famille dans la gestion de ses amours le perturbe et le perturbera longtemps. En témoigne le lot de nombreuses chansons telles Kamitina, Yagabi, Amen Maria. Autant de chansons de tendre jeunesse qui traduisent fortement son désarroi et lui font découvrir l'inacceptabilité de son métier et son incompatibilité avec ses amours pour lesquels les parents des jeunes filles ne peuvent admettre un gendre musicien. Les amours, toujours les amours. Il les chantera beaucoup. C'est pourquoi, sur la liste des amours réussis ou déçus, Pamelo ajouta Clara. Cette jeune fille qui lui vole son cœur et le fait souffrir, ou Samantha, parce qu'il n'est pas interdit d'aimer une fille d'une autre race, d'une autre ethnie, d'un autre pays. On pourrait comme cela en citer d'autres. Au centre de tous ces amours, il voit le rôle perturbateur de l'argent. Ah, l'argent, dit-il. Il appelle l'argent puisqu'il n'aura de sa vie vu aucun riche prêter de l'argent à un pauvre. Que même le banquier se refusa de lui faire crédit parce qu'il n'avait pas d'argent. Toujours l'argent et la recherche d'un bien-être illusoire font découvrir à une jeune fille attirée par Ati pour le Parisien, grâce à la magie d'une photo couleur, que la réalité est souvent éloignée de ce qu'on l'en fait croire, que les apparences sont souvent trompeuses. La belle Cynthia ne connaît pas un sort différent de celui de Marie-Élisa, puisque sa quête permanente du paraître lui fait rencontrer des serpents aux portes
de certaines maisons. Pamelo en profite pour égrener à Cynthia quelques conseils de tradition positive. Vi balandaka nambangote. Il se souvient de la jalousie d'une femme vis-à-vis de la secrétaire de son mari et les amours interdits d'une fantomatique petite Lola qui lui trouble un temps la tête, ne lui font pas oublier qu'il y a de mauvais époux comme M. Kanza. Ce fameux M. Kanza, que les femmes qui conduisent les véhicules ne prendraient pas en autostop en temps de pluie. Ce même Kanza, indigne époux, certainement mauvais parent d'élèves, n'aurait pas pu être sensible à la sortie de nombreux élèves d'un collège pour s'interroger avec Pamelo sur la question de savoir quel avenir offrir à tous ces enfants, quel métier leur donner, d'autant que la cupidité d'une époque, la vanité, la gabegie, l'égoïsme et les fanfaronnades des hommes de l'époque font dire à Pamelo, pour qualifier l'époque, que si toutes les feuilles des arbres étaient de l'argent, eh bien, on aurait sans vergogne coupé tous les arbres. Tellement les gens de cette date blaguaient avec l'argent, sans savoir que l'argent est difficile à avoir. Cependant, Pamelo s'égare point, puisque la cloche de l'amour, Ngonge Betty, sonne à nouveau dans son cœur. Et lorsqu'il s'éveille dans toute la plénitude de ses 20 ans, il est amené par les bords de la mer, par l'ensorcelante, lui fait rencontrer l'amour à Nombakele. Mais l'homme ne rate pas son avion, puisqu'il se retrouve à la tête du village pour dire et chanter à pleine gorge « Si, si, si à l'amour et la danse, non, non, non à la guerre et la bombe. » Car l'homme est impacifique. Il vit profondément en paix avec lui-même et avec les autres. En vrai patriote, il chante la glorieuse épopée de nos ancêtres dans Congo Nabiso. Il aime tellement son pays, le Congo, que Pamelo Munka quitte rarement le pays. Il demeure au pays. Il s'y éloigne que pour des raisons professionnelles d'enregistrement à Paris. Et pour cause, les seuls rares moments où il reste longtemps à l'étranger, ses parents le pleurent parce que les mauvaises langues ont raconté qu'il ne reviendra plus. Alors, il répond à ses détracteurs dans une belle chanson que j'aime tant et qui a fait le bonheur de tous ceux qui sont un moment partis et qui sont revenus au pays. Il répond fièrement « Nazongi mboka, nalingi mboka na ngai Congo, yango wana nazongi mboka ». Mais la pandémie du sida menace. Les artistes africains ne peuvent y rester indifférents. Pamelo apporte sa voix et son concours à la réalisation d'une belle chanson d'éducation et de lutte contre le sida en Afrique. Voilà l'homme, né André Bemba Bingi, dit Pablito, dit Pamelo Munka, né le 10 mai 1945 à Poto-Poto, Brazzaville, comme il le dit clairement dans une de ses chansons. Pamelo fait ses études à Saint-Vincent et à Chaminade. Il choisit son métier. Il est chanteur. Il se marie et a 9 enfants. Il joue chez les Bantous avec Nino Malapé et sous Jean Serge et d'autres. L'homme séjourne à Kinshasa et chante dans Africa Fiesta avec Taboulé Rochero.
Il joue et chante avec les Sepakos de Kuka Célestin, Moutouari Cosmos. Partout, il a chanté l'amour, la vie, la patrie, l'avenir, le désespoir, l'espérance, l'Afrique, la cupidité, la paix. Pamelo a chanté et fait danser, mais curieusement, lui-même ne dansait presque pas sur scène. Il restait serein, simple, humble et modeste. Grand artiste, il a gravé en lettres d'or la chanson congolaise reconnaissante par le président de la République, chef de l'État. Le gouvernement a dégagé à plusieurs reprises des moyens pour lui venir en aide. Mais la mort, la chaîne de mort a été plus forte pour l'arracher sans prévenir à l'affection de tous, à commencer par ses enfants, ses parents, ses collègues et amis artistes, les nombreux mélomanes à travers le monde. Le département de la culture et des arts, le gouvernement congolais, par ma voix, présente nos sincères condoléances à la famille fortement ébranlée. Alors, quoi te dire? Quoi de plus à ajouter? Sinon dire comme toi-même, au dernier ton inspiré par la chanson religieuse Amen Maria. Puisque c'était la solution finale que tu trouvais à un problème qui t'avait tant préoccupé. Amen, Pamelo Munka. La rhétorique de Pamelo semble drainer une dramaturgie sibylline qui restitue aux amours avortés un éclat de beauté pour les rendre supportables. Je ne sais pas parler de Pamelo, auteur, compositeur, interprète écorché vif, qui avec le velours de sa voix rassemble des bouclés éclectiques aux senteurs de nos croissants de vie. Audacieux, mais pudique à la fois, il va jusqu'à s'excuser de n'être pas le médecin, ni l'ambassadeur de nos cœurs, et encore moins le gendre idéal. Par la douceur de son timbre, ce magicien transforme nos déboires en farces de polisson, sans édulcorer la fureur et la vigueur des mots qui s'insurgent contre une injustice récurrente. On ne doit pas parler de Pamelo, on doit se laisser bercer par ces chansons dont la puissance efface le nuage d'un chagrin ou balaye la poussière d'un regret. Masuwa, Kamitina, Amen Maria, chaque titre d'une chanson de Pamelo déroule le film d'une aventure de notre existence, une nouvelle conquête ou une meuf qui vous aurait largué au détour d'un sentier capricieux. Chaque chanson de Pamelo nous confesse nos vertes saisons. J'apprends à chanter du Pamelo pour justifier mon égoïsme qui rend les armes aux pieds d'une charmante dame ou expliquer ma jalousie maladive parce que la femme, ça ne se prête pas. Pamelo Munka, tes mélodies, ces aquarelles délicates qui rajoutent une touche rieuse aux déceptions les plus blafardes, me mènent encore dans ce bateau qui quitte la berge en oubliant un cœur qui espère. Mais même si tu as saupoudré nos échecs d'une noblesse impériale, comme si tu avais collectionné les confidences de tous les cœurs, ne regrette pas de n'avoir pas déchargé la femme de son héritage atavique. Hier, j'étais sous la pluie, la femme est passée en voiture sans toutefois me prendre en autostop. Et même
quand deux solitudes se côtoient, tu l'avais prédit, Pamélo. C'est toujours l'homme qui fait le premier pas. Mais pour parler de Pamélo, j'ai peur que ma diatribe ne soit de trop, car il n'y a que ces chansons qui nous parlent mieux de Pablito. Il y a des chanteurs-poètes, des philosophes, des sociologues du rythme. Je dirais de Pamélo Yvon qu'il est le prophète des vérités immuables. Jean de Monargat. Bravo! Ah, là.